بسم الله الرحمن الرحيم. My dear students, today we are going to take revision A in the activity book, page 29. طبعا revision بدك تعودي انه موجود فيها قطعة reading بتكون عندك، طبعا it's divided into two halves، مقسومة لنصين. The first one is reading, as you see, and the second one is listening, and we have questions, comprehension questions on the two of them. Then we have grammar exercises. طبعا grammar exercises عن معظم القواعد اللي بتكون مرت معاكي خلال الفصل. Okay, let's begin with page 29, exercise 1. Exercise 1: Read the beginning of this article about ابن رشد. فإذا إحنا هون بداية المقالة موجودة عندك عن مين؟ عن ابن رشد. ابن رشد، and answer the questions، وبعد هيك نجاوب على الأسئلة. طبعا أنت بدك تعرفي إنهم نصين موجودين عندك، النص الأول هاي موجود هون، والنص الثاني حاطط لك إياه أنا بالدوسية، بتقدري أنت تمشي فيه. Okay. Let's begin with ابن رشد. ابن رشد was a famous Islamic polymath. طبعا بتعرفي انه في عنا vocabulary اللي مر معانا، ال vocabulary اللي بيكون مر معاكي خلال الفصل بدك تكوني عارفة إذا مر معانا هون فهو مطلوب منك، والقطع اللي موجودين بال revision طبعا مطلوبين منك زيهم بالضبط زي القطع اللي موجودين اللي مر معاكي بال units. Okay، اذا ابن رشد was a famous Islamic polymath. Polymath حكينا شخص واسع المعرفة، a person who has a lot of knowledge، اللي عنده معرفة كثيرة. Who was born in Cordoba. فإذا who refers to ابن رشد، راجعة لابن رشد. Where was he born? He was born in Cordoba، الأندلس، in the 12th century. وحاطط لي when was he born? In the 12th century، في القرن الثاني عشر، 12th. During his lifetime، خلال عمره أو حياته، he was widely known and respected for his teaching and his books. So he, what does it refer to? It refers to Ibn Rushd, and his refers to Ibn Rushd. He was widely known، يعني معروف بشكل واسع، and respected، ومحترم أو مقدر، for two things: for teaching، للتدريس، فإذا he was a teacher، for teaching للتدريس، and his books، والشغلة الثانية كتبه. إذا he was respected for teaching, this is number one, and number two, for his books. Even now, nearly 900 years after his birth، لاحظي حتى يعني حتى الآن تقريبا إلى 900 years after his birth، 900 يعني 900 سنة بعد ميلاده. Okay, after his birth, he is still remembered as a great scholar, scientist and writer. So he was a great scholar, scientist and writer. In fact, he is even remembered in space. Space يعني الفضاء، معروف في الفضاء أو في الفلك يعني. Because scientists named an asteroid، asteroid اللي هو كوكب، كويكب صغير يعني كويكب، that's a rock which orbits the sun. ومعطيني تعريفها، what is the asteroid؟ لو اجيت حكيت لك define the asteroid or what is the asteroid، ايش هو الكويكب؟ That's a rock which orbits the sun، اللي هو عبارة عن صخرة تدور حول الشمس. Okay. Let's begin from the first of the the beginning of the sentence. In fact, he is even remembered in space. هو معروف بالنسبة للفضاء because how was he known, or what is the thing that made him known? Because scientists named an asteroid, that's a rock which orbits the sun, after him. سموا كويكب باسمه. فعشان هيك بما انه هو كثير كان مشهور ومعروف في الفضاء، فاذا سموا كويكب على اسمه، في كويكب اسمه ابن رشد. In honor of his great contributions to astronomy. Why did they name an asteroid after him? ليش، شو يعني السبب انه خلاهم يسموا كويكب باسمه؟ In honor of his great contributions to astronomy، كانت تكريم له على مساهماته في علم الفلك. Okay، let's look at the questions. Number one, approximately اللي هي nearly يعني تقريبا. How many years ago was ابن رشد born؟ قديش له تقريبا مولود؟ 900 years ago، مش هيك حكوا لنا؟ لأنه كانت هنا عندك even now nearly 900 years after his birth، بعد 900 سنة من مولده. فإذا قديش له مولود؟ 900 سنة، 900 years ago، 900 سنة ماضية. Number two, the text describes an unusual way of honoring ابن رشد. عن جد وصف لنا النص طريقة غير اعتيادية على تكريم ابن رشد. What is it and why was it done؟ طبعا it's the most important point here. أهم نقطة هون يعني هاي اللي سأل عنها. What is the way that they honored ابن رشد in؟ إيش الطريقة اللي كرموا فيها ابن رشد؟ اللي هي طبعا they named an asteroid after him، سموا كويكب باسمه. Scientists named an asteroid after him. هسا the second part، الجزء الثاني، why was it done؟ ليش سموا كويكب باسمه؟ Of or because of his great contributions to astronomy. طبعا in honor of his great contributions to astronomy، اللي هي تكريم له على مساهماته الرائعة في علم الفلك. Okay? These are the most important points in this paragraph. Of course, you know the pronouns كمان انتبهي لهم. Let's continue. طبعا أعطانا listening. Listen to the rest of the information and answer the questions. بدنا نسمع لباقي المعلومات اللي حكونا إياهم عن ابن رشد، وبعد هيك نجاوب على الأسئلة هاي. باقي المعلومات اللي هو listening طبعا موجود عندك بالدوسية اللي هي page 140، ابن رشد activity book page 29. طبعا حطيت لك أنا paragraph 1 اللي هم أعطونا إياه عن ابن رشد، كانت عن ال astronomy. حكوا لي ابن رشد was a famous Islamic polymath who was born in Cordoba, Al-Andalus, in the 12th century. During his lifetime, he was widely known and respected for his teaching and his books. كان معروف بتدريسه أو تعليمه وبكتبه. Even now, nearly 900 years after his birth, he is still remembered as a great scholar, scientist, and writer. In fact, he is even remembered in space because scientists named an asteroid, that's a rock which orbits the sun, after him in honor of his great contributions to astronomy. Now let's continue. As a young man، يعني لما كان شاب صغير لساته، ابن رشد studied the law. إيش الإشي اللي درسه ابن رشد؟ The law اللي هو القانون لما كان شاب صغير. He also studied philosophy، ودرس كمان الشغلة الثانية اللي درسها الفلسفة، philosophy، and soon took up medicine too. كمان درس الطب. Okay، one of his most influential works. انتبهي لكلمة influential، مرت معانا لما أخذنا derivation الاشتقاق. Influential مؤثر. Okay، وهي adjective، ال noun منها influence. Okay، فإذا هاي adjective influential، works اللي هي noun. Yes, إذا one of his most influential works was a medical encyclopedia. طبعا واحدة من أعماله المؤثرة اللي لا زالت طبعا معروفة اللي هي medical encyclopedia، اللي هي الموسوعة الطبية، كتاب الكليات في الطب، كان اسمها هاي الموسوعة الطبية كتاب الكليات في الطب. لاحظي حتى كتابتها بال English اللي هي يعني كتابة يعني ترجمة عربية، اللي هو اسمه كتاب الكليات في الطب. هسا بال English لو اجينا ترجمناها English اللي هي generalities، generalities اللي هي الكليات. okay، كتاب الكليات نفس الاشي، سواء حكينا كتاب الكليات في الطب او حكينا generalities اللي هي ترجمتها. As it is known in the West، يعني معروف بالغرب باسم generalities. ابن رشد also wrote books on psychology، كتب اللي كتبها في إيش؟ psychology اللي هي علم النفس، geography جغرافيا، physics الفيزياء، maths and music والرياضيات والموسيقى. From the age of 31 until his death about 40 years later، من عند مولده اللي هو من عند لما كان عمره 31 31 سنة until his death لعند مولده about 40 years later اللي بعد هيك كان ب40 سنة. يعني قديش؟ 31 plus 40 اللي هي 30 اللي هي 71. شو صار لما كان عمره 71 سنة؟ He wrote an amazing number of books, at least 80 books of his own, as well as a large number of translations of Greek philosophy. نرجع من بداية الجملة هنا. From the age of 31 until his death about 40 years later، من لما كان عمره 31 سنة لبعد هيك ب40 سنة لعند ما مات. يعني مات وقديش عمره؟ 71 صح؟ هسا what did he achieve before his death? He wrote an amazing number of books, at least 80 books. يعني هو كتب قديش تقريبا؟ على الأقل كتب 80 كتاب of his own، هو يعني اللي كتبها، 80 كتاب كان مؤلفاته، as well as بالإضافة لإيش؟ a large number of translations of Greek philosophy. عنده عدد كبير من ترجمات لفلسفة الفلسفة الإغريقية أو اليونانية. okay، فإذا كان عنده كتب ثانية لكن هي مترجمات، أما كتبه هو 80 كتاب. Although the place where he died was Morocco، بالرغم من إنه المكان اللي مات فيه كان المغرب، هو مات في المغرب. There is a statue، statue اللي هو تمثال of ابن رشد in Cordoba where he was born. فإذا the statue was in Cordoba, which is the place that he was born in، اللي هو كان المكان اللي ولد فيه، and where for many years he lived as a scholar, lawyer, scientist, doctor and writer. المكان طبعا هذا المكان where اللي هي طبعا statue حكينا in Cordoba، where راجعة على كوردوبا، سواء هاي where أو هنا. In Cordoba he was a scholar باحث، lawyer محامي، scientist عالم، doctor and writer. Okay, that's about Ibn Rushd. Let's return back to the questions. Number one, what subject did generalities deal with? إيش المادة اللي بتحكي عنها كتاب Generalities، الكليات في الطب أو الموسوعة encyclopedia حكينا عنها؟ It deals with medicine. كيف عرفنا إنه الموضوع اللي بيحكي عنه generalities اللي هو medicine؟ لأنه هو أصلا حكى لي عنها medical encyclopedia، موسوعة طبية. okay، medical هاي adjective، encyclopedia noun. فإذا لما أجي أحكي لك عن ال subject بدي أحكي عن noun اللي هو medicine الطب. okay، noun وال adjective منها medical. Number two, how old was Ibn Rushd when he started writing books؟ قد إيه كان عمره لما بلش يكتب؟ 31 صح؟ 31 سنة. And roughly how many original books did he write؟ تقريبا قديش يعني الكتب الأصلية اللي هو كتبها، كتبه هو؟ At least 80 original books. okay، إذا he was 31 when he started writing، كان عمره 31 سنة لما بلش يكتب، and he was still writing for 40 years، 40 سنة بعد هيك ضل يكتب، okay، until his death. And he wrote at least 80 original books، على الأقل كتب 80 كتاب أصلية، يعني هو اللي كتبها. Number 3، how is he remembered in the place of his birth؟ كيف بتذكروه في مكان ولادته؟ طبعا المكان انولد فيه. There is a statue of him in Cordoba الأندلس. في تمثال عملوا له إياه في قرطبة في الأندلس. Okay, that's about Ibn Rushd. Now let's look at exercise 3. Exercise 3 speaking. طبعا في عنا A و B منه، وفي عندي writing بعد هيك. Exercise 3، work with a partner. It's a very simple exercise، بسيط جدا. خلينا نحكي عنه. Look at the list of inventions and add two more of your own ideas. معطيني اختراعات وانتي ضيفي كمان ثنتين من اختراعك انتي. بعد هيك بحكي لك number the inventions in order of importance 1 to 10. One the most important. Discuss ideas and make sure you can explain them. هسا شو اللي بده اياه منك في هذا التمرين؟ اول شيء بدنا نشوف شو هي ال inventions، وبدك تضيفي انت اثنين من عندك زي ما بدك، وبدك انت تقسميهم حسب الاهميه according to you، طبعا حسب اهميه بالنسبه لك انت. يعني يمكن انا بالنسبه لي number 1 مثلا تكون عندك the most important invention is electric lighting مثلا، بينما انت ممكن بالنسبه لك the printing press، ممكن من لحدا ثاني يكون اول شيء واهم شيء the wheel، عرفتي؟ فاذا it's up to you. طبعا التمرين بسيط جدا for you، يعني إلك انت. The printing press اللي هي الآلة الطابعة، the wheel اللي هو العجلة، طبعا اختراع العجلة، the world wide web اللي هي the internet، antibiotics اللي هي المضادات الحيوية، the radio، writing، electric lighting اللي هو المصباح الكهربائي أو الإضاءة الكهربائية، paper الورق. وإذا أنت بدك تضيفي بتضيفي اللي بدك إياه وقسميهم أنت حسب ما بدك. طبعا هذا التمرين speaking بس. Writing، which invention did you choose as the most important? Give your reasons. بدك تختاري لك واحد وتيجي، مش انت حكيتي لي مثلا بالنسبة لك the printing press is the most important، why is it the most important? For me مثلا the electric lighting is the most important. For most of you maybe the World Wide Web is the most important. Why is it the most important? Because you play games using the World Wide Web, you can learn, search information and so on. Okay, exercise 5. طبعا ال grammar كثير بهمنا، بس بدك تنتبهي لشغلة. انت عندك بالفصل الأول محذوف الوحدة الخامسة، فبدك تنتبهي انه في أسئلة على الوحدة الخامسة، وأنا حاطط لك X جنبهم هدول الأسئلة. يعني choose the correct option A B C or D. عندك exercise number 1، the first exercise، طبعا حذفت لك إياه لأنه من الوحدة الخامسة، عرفتي؟ Number 2، in 3 years time my brother. طبعا أنا حذفت لك إياه وحذفت لك خياراتها، okay، لأنها من الوحدة الخامسة. هاي القاعدة اللي موجودة عندنا هون، ال articles من الوحدة الخامسة، والوحدة الخامسة محذوفة، okay. وانا يمكن انت زي ما انت شايفه حاطط لك اكسات هون لانه يعني احنا بدنا الاشي اللي ممكن يجيكي بالوزاره، عرفتي؟ هاي اشي for you، الك انت. Number 2، طبعا ركزي معاي في ال grammar هون مهمة، والافكار اللي موجودة مهمة جدا. In 3 years time، أول ما تشوفيها بيروح فكرك على ال future، صح؟ In 3 years time my brother عندك graduated from university. وبالذات لو اجيت حكيت لك عنها يمكن بيروح فكرك على ال future continuous، صح؟ In 3 years time. لكن بدك تنتبهي، أنا قلت لك مرات بيكون عندك future continuous ومرات future perfect. هاي الدلالة، فإذا هاي دلالة شو؟ دلالة future، okay. My brother وفي عندك graduated from university. بدك تنتبهي، عادة مرات بكون حاط لك جزء من القاعدة قبل الفراغ ومرات بعد الفراغ. أنا عندي graduated، ملاحظة عندك verb، ال verb هون verb 3. ما دام عندي هون verb 3 حط لي إياه، فإذا future perfect، مش راح يكون عندي future continuous، فهاي انتبهي لها. لكن الخيارات كمان بتساعدك. حطيت لك has، my brother has، اكيد مش راح احكي has graduated. ال has graduated بدها تكون future، هذا present perfect، وانا عندي دلالة future in 3 years time، في الثلاث سنوات الجاية، فإذا هاي future، فإذا أكيد لا. في عندك is going to graduated، أكيد ما بصير، حتى لو كانت is going to بتعبر عن ال future، عن المستقبل، لكن انتبهي للفعل اللي بعديها graduated verb 3، ما بصير، فإذا هاي خيار خاطئ. is going to وراها infinitive verb، وال graduated صح will بتعبر عن ال future، لكن ما بصير يكون وراها verb 3، صح؟ فإذا أكيد خياري will have graduated، will have graduated اللي هي عندك future perfect. Number 3، soon كمان دلالة future، قريبا، دلالة future، فإذا هون future وهنا future. We packing، نفس الإشي، انتبهي دايما بحط لك جزء من القاعدة. أنا عندي packing continuous على طول، ما دام عندي future وعندي continuous فإذا future continuous. مذكرة قاعدة future continuous، will be verb ing، حطت لي ال verb ing، ظلت بدي will be. هسا are going to أكيد خطأ، are going to، لأنه أنا بدي بعد going to عادة بيكون عندك infinitive verb، فهذا خيار خاطئ. Are going لحالها ما فيش عندي إشي اسمه are going، لازم to أصلا، وحتى لو كانت going to حكينا خطأ. Will have packing أكيد خطأ، will be packing. فإذا نرجع نتذكر، مهم عنا هذا الحكي هون: future perfect will have verb 3، future continuous will be و verb ing. ماشي، هاي ذكرنا قاعدتين. Number 4، where did they to school. أنا عندي قاعدة used to، طلع الخيارات قاعدة used to. هسا طلعي لي على الخيارات، نرجع نتذكر used to لما كان عندك did. انتبهي لوجود did في الجملة، ما دام موجود did فإذا بده يكون عندي وراها use to و infinitive verb، مش هيك؟ Use to و infinitive verb. أعطاني هنا where did they بصير used to going، أكيد خطأ. وجود ال did هنا معناها use، ما في عندي used، okay؟ وهاي used خطأ. صفى عندي، طلعي مجرد ما تكمليش شفتي لي did بده يكون عندك وراها use، ماشي؟ مش used. فإذا هاي خطأ وهاي خطأ بدون ما أكمل شو اللي وراهم، okay؟ ظلت عندي عندك C و D، use to go و use going. ما عندي أصلا use going، صح؟ حتى لو كانت use بتكون used to going، okay؟ هسا إذا قاعدتي use to، حكينا بوجود did فإذا use و to وراها infinitive verb، use و to و infinitive verb. نرجع تذكريها إنه بوجود did دايما use to وراها infinitive verb، okay؟ إذا خيارنا C. Let's continue. Number 6. Write one sentence that means the same. طبعا very important exercise اللي هو rewrite، إعادة كتابة الجملة. The Egyptians built the pyramids. هسا it was، لما تشوفي it بتذكري cleft sentences، صح ولا لا؟ It was the، ما بلش، ما حط لي bold ولا حط لي شحطة تحت إشي، فقلت لك دائما ابدي بالاسم الأول إذا ما كان معلم لك أو إنه حكي لك emphasize on مثلا Egyptians، emphasize on pyramids and so on. ما دام بلش، ما دام ما حط، ما حدد، فإذا دائما الاسم الأول بدنا نركز عليه. It حط لي إياها، was هي verb be، على طول بكمل the Egyptians، okay؟ بعدين حكينا ايش بدي؟ بدي relative pronoun. تقدري تحطي who، بتقدري تحطي that، لانه بوجود it اصلا that افضل لك. اذا it was the Egyptians that or who، وبعدين بكمل الجملة built the pyramids، okay؟ Number 2، علي intends to finish his project tonight. Intends، ما دام حط لي هون intend بدك تتذكري على طول اللي هي قاعدة ال future، intend و hope و plan. هسا intends في ال present simple، بينما لما اجي اعمل لها rewrite ويكون حاطط لي is verb be بده يعني احطها continuous، صح؟ اتفقنا انه intend و hope و plan هذول الثلاث كلمات بيعبروا عن ال future، وهي عندي tonight دلالة future، شايفينها؟ لكن هم بيعبروا عن ال future، ماشي الحال، لكن انا بستخدمهم في ال present simple. لما اكون مضطر استخدم ال present continuous ما بقدر استخدم في ال present continuous الا plan، ما بقدر استخدم لا intend ولا بقدر استخدم hope في ال present continuous، بستخدم plan في ال present continuous. okay، هسا بترجعي لهم وبتراجعيهم في القواعد اللي اخذناهم، intend و hope و plan مع ال future. okay، واخذناها هاي القاعده بعد ما اخذنا ال future continuous وال future perfect، فاخذنا قاعده intend و hope و plan. هسا كيف عرفت اني بدي present continuous؟ عندي is. هسا علي is planning بس مقابل intend بدي احط is planning وبس، وكل الجمله بضلها زي ما هي، to finish his project tonight. Number 3، London is a huge city. It's the capital of the UK. طبعا إذا مذكرين ال relative clauses لما شرحناها، شرحت لكم آخر شغلة قلت لك في منها rewrite، إعادة كتابة الجملة، وانتبهي لها إنه أنا بدي أعيد، أنا عندي two sentences، عندي جملتين بدي أعملهم جملة واحدة، صح؟ فإذا London is a huge city، it pronoun راجعة على إيش؟ على لندن. okay، بلش يحكي لي عن لندن على طول، الاسم اللي ببلش يحكي عنه بطلع في الجملة الثانية وين ضميره، اللي هي هاي ضميره it، راح أحذف هذا الضمير، عندنا comma، حطينا مكان it حطيت which، لأني أنا قاعد بحكي من صفات لندن. London which is the capital of the UK، حطيتها بالضبط بس حذفت it. ما بصير أحكي which it is، لا، which حطيناها مكان it، عرفتي؟ لأني بدي أدمج الجملتين في جملة واحدة. London which is the capital of the UK، بنحط comma عشان أحط الجملة الثانية بدون لندن طبعا لأنها هي لندن is a huge city. London which is the capital of the UK is a huge city. بنرجع بنراجع relative clauses. فإذا راجعني هون بال cleft sentences، أعطاني قاعدة ال future with hope و intend and plan، وأعطاني هون relative clauses. okay. Number 7، complete the sentences with the correct form of the verbs in brackets. عندي أفعال، أكيد إنه هنا تصحيح أفعال، لكن ممكن يجيك أنت multiple choice، يعني ضع دائرة. هاي number 1، are you planning؟ طبعا الفعل plan إحنا صح حكينا عنهم عن ال future هذول intend و hope و plan، rewrite هون حكينا، لكن بدنا نعرف إنه الثلاث أفعال هاي وراها to infinitive verb. Are you planning to go؟ هاي الشغلة الثانية اللي بدك تعرفيها في هاي القاعدة. Are you planning to go؟ okay، shopping. Where have you been؟ وفي عندي هنا بدي أجاوب على السؤال I have been waiting، بسألني في ال present perfect وأنا رديت عليه كمان في ال present perfect continuous طبعا، لأنه I have been waiting، wait من الأفعال اللي فيها يعني استمرارية، أنا كنت بنتظر. Number 3، our grandmother used to tell us stories at bedtime. طبعا used دائما وراها to infinitive، أني اللي وراها verb ing. لما يكون عندي فعل be قبل used ساعتها بقابله verb ing، بس used لحالها وراها to infinitive. Will it still، طبعا will future صح، still أنا ما بحكي لك دلالة، أنا قاعد بحكي لك هون still معناها ما زال، ففيها استمرارية. okay، will it still be raining this evening؟ فإذا هون future continuous. Will it still be raining؟ هل سوف تبقى تمطر؟ Number 5، before she went to the library هدى had helped her mother to prepare lunch. أنا عندي before، نرجع نتذكر لما حكينا عنها بالوحدة الأولى، before وراها past simple، الجهة الثانية past perfect. مش أنا عندي جملتين before ربطت جملتين، اللي بعد before بالضبط بكون عندي past simple زي ما أنت شايفيته هون، verb هاي الموجود عندنا verb two، صح؟ before، فإذا بالمقابل بده يكون عندي had و verb 3. Exercise 8 vocabulary، كمان هون revision لل vocabulary، مراجعة لل vocabulary. Complete the following sentences with words from the box. One word is not needed. Ailment متذكرينها، وعكة صحية كان معناها. Artificial صناعي أو اصطناعي. Equipment معدات. Fund اللي هي يمول. هسا كلمة textiles احذفيها لأنها من unit 5، okay. و number 1 الجملة الأولى من unit 5 فاحذفيها. Number 2، before the boys go climbing they will go to a special shop to buy all the equipment that they need. قبل ما يروحوا على التسلق أكيد بدهم يروحوا يشتروا المعدات اللي بحاجة إلها. Older people tend to suffer from more ailments than younger people. هسا كبار السن عادة بيعانوا من وعكات صحية أكثر من الشباب. Number 4، my parents have saved enough money to fund our university courses. هسا والدي وفروا مبلغ كافي حتى إنهم يمولوا أو ينفقوا على دراستي الجامعية. Exercise 9. Write the words in the correct lists. Two of the words are not needed. طبعا معطيني كلمات إذا متذكرين بدنا نقسمهم ل categories. أنا عندي mathematics هنا اللي هي الرياضيات، medical matters الأمور الطبية، people الناس طبعا إشي بخص الناس، و the arts اللي هي الفنون. The arts راح تحذفيها لأنها من unit 5، okay، والكلمات تبعون unit 5 كمان راح نحذفهم. Arithmetic، arithmetic اللي هي الحساب في الرياضيات إذا مذكرينها. Astronomer اللي هو عالم فلك. Gallery احذفيها. Calculations عمليات حسابية. Polymath واسع، شخص واسع المعرفة. Textiles احذفيها من unit 5 طبعا. Disabilities اللي هي إعاقات. Geometry اللي هي طبعا فرع من فروع الرياضيات كمان. Smartphone. Physicist اللي هو عالم فيزياء. Ceramics احذفيها. Symptoms أعراض مرض معين. Career اللي هي مهنة. Allergies اللي هي أنواع من الحساسية. Okay، yes. Mathematics، هسا ال mathematics الكلمات اللي بتخصها arithmetic اللي هي علم الحساب في الرياضيات، calculations اللي هي العمليات الحسابية، و geometry اللي هي هندسة الرياضيات، فرع من فروع الرياضيات. طبعا هذول الاثنين arithmetic و geometry فروع للرياضيات. Calculations الحسابات، أشياء بتخص الرياضيات. المهم disabilities الإعاقات، و symptoms الأعراض مرض، و allergies أشياء طبية، أمور طبية. هسا astronomer و polymath، physicist اللي هم أشخاص، يعني عالم فلك astronomer، polymath شخص واسع المعرفة، physicist عالم فيزياء. Exercise 10. Complete sentences with words from exercise 9. Number 1. If you don't feel well, you should describe your symptoms to the doctor. إذا الواحد يعني بيشعر حاله إنه يعني تعبان شوية أو إنه صحته مش منيحة، بيروح بوصف الأعراض symptoms to the doctor للطبيب. Number 2 احذفيها من unit 5. Number 3. A telescope enables، enables يعني يمكن، astronomers to observe the stars، بمكن ال astronomers علماء الفلك إنهم يلاحظوا النجوم. Number 4. It is often impossible for people with disabilities to climb stairs. طبعا من المستحيل للناس اللي عندهم إعاقات إنهم يتسلقوا الدرج. In our maths exam، في درس الرياضيات، we have to write down our calculations as well as the answers. لازم نكتب العمليات الحسابية اللي عملناها بالإضافة للإجابات. Thank you very much. That's for revision, the first part of revision. The next video will be about revision in the student book. Thank you.